Kuṭikāra sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā Rājagahe viharati Veḷuvane Kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āḷavakā bhikkhū saññācikāyo kuṭiyo kārāpenti assāmikāyo attuddesikāyo appamāṇikāyo. Tā yona niṭṭhānaṃ gacchanti. Te yācanabahulā viññattibahulā viharanti. Purisaṃ detha, purisaṭṭhakaraṃ detha, goṇaṃ detha, sakaṭaṃ detha, vāsiṃ detha, parasuṃ detha, kuṭāriṃ detha, kuddālaṃ detha, nikkhādanaṃ detha, valliṃ detha, veḷuṃ detha, muñjaṃ detha, bhabbajaṃ detha, tiṇaṃ detha, mattikaṃ dethāti. Manussā upaddutā yācanāya, upaddutā viññattiyā bhikkhū disvā ubbijjantipi, uttasantipi, palāyantipi, aññenapi gacchanti, aññenapi mukhaṃ karonti, dvārampi ṭhakenti, gāvimpi disvā palāyanti, bhikkhū maññamānā. Atha kho āyasmā Mahākassapo Rājagahe vassaṃ vutto yena āḷavī tena pakkāmi, anupubbena yena āḷavī tadavasarī. Tatra sudaṃ āyasmā Mahākassapo āḷaviyaṃ viharati Aggāḷave cetiye. Atha kho āyasmā Mahākassapo pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya āḷaviṃ piṇḍāya pāvisi. Manussā āyasmantaṃ Mahākassapaṃ passitva ubbijjantipi, uttasantipi, palāyantipi, aññenapi gacchanti, aññenapi mukhaṃ karonti, dvārampi ṭhakenti. Atha kho āyasmā Mahākassapo āḷaviyaṃ piṇḍāya charitvā pacchābattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto bhikkhū āmantesi: Pubbāyaṃ āvuso āḷavī subhikkhā ahosi, sulabhapiṇḍā sukarā uñchena paggahena yāpetuṃ. Etarahi panāyaṃ āḷavī dubbhikkhā dullabhapiṇḍā na sukarā uñchena paggahena yāpetuṃ. Ko nu kho āvuso hetu, ko paccayo, yenāyaṃ āḷavī dubbhikkhā dullabhapiṇḍā na sukarā uñchena paggahena yāpetunti? Atha kho te bhikkhū āyasmato Mahākassapassa etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā Rājagahe yathāvīrantaṃ viharitvā yena āḷavī tena cārikaṃ pakkāmi, anupubbena cārikaṃ caramāno yena āḷavī tadavasarī. Tatra sudaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati Aggāḷave cetiye. Atha kho āyasmā Mahākassapo yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho Mahākassapo bhagavato etamatthaṃ ārocesi. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā āḷavake bhikkhū paṭipucchi. Saccaṃ kira tumhe bhikkhave saññācikāyo kuṭiyo kārāpetha, assāmikāyo attuddesikāyo appamāṇikāyo. Tā yona niṭṭhānaṃ gacchanti. Te tumhe yācanabahulā viññattibahulā viharatha. Purisaṃ detha, purisaṭṭhakaraṃ detha, peyyālaṃ tiṇṇandetha matthikandethāti. Manussā upaddutā yācanāya, upaddutā viññattiyā, bhikkhū disvā ubbijjantipi uṭṭhasantipi palāyantipi, aññenapi gacchanti, aññenapi mukhaṃ karonti, dvārampi ṭhakanti, gāvimpi disvā palāyanti, bhikkhū maññamānāti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā, kataṃ hi nāma tumhe moghapurisa saññācikāyo kuṭiyo kārāpessatha, assāmikāyo attuddesikāyo appamāṇikāyo tāyona niṭṭhānaṃ gacchanti. Te tumhe yācanābahulā viññattibahulā viharissatha, purisandetha purisatthakarandetha, peyyālaṃ tiṇṇandetha matthikandethāti. Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya peyyālaṃ vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Bhūtapubbaṃ bhikkhave dve bhātaro isayo gaṅgaṃ nadiṃ upanissāya vihariṃsu. Atha kho bhikkhave maṇikaṇṭho nāgarājā gaṅgaṃ nadiṃ uttarītvā yena kaniṭṭho isi tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā kaniṭṭhaṃ isiṃ sattakkattuṃ bhogehi parikkhipitvā uparimuddani mahantaṃ phanaṃ karitvā aṭṭhāsi. Atha kho bhikkhave kaniṭṭho isi tassa nāgassa bhayā kiso ahosi. Lūko dubbaṇṇo uppaṇḍuppaṇḍukajāto dhamanī santaṭagato. Addasā kho bhikkhave jeṭṭho isi kaniṭṭhaṃ isiṃ kisaṃ lūkaṃ dubbaṇṇaṃ uppaṇḍuppaṇḍukajātaṃ dhamanī santaṭagataṃ disvāna kaniṭṭhaṃ isiṃ etadavoca: Kissa tvaṃ bho kiso lūko dubbaṇṇo uppaṇḍuppaṇḍukajāto dhamanī santaṭagatoti? Idha bho maṇikaṇṭho nāgarājā gaṅgaṃ nadiṃ uttarītvā yenāhaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā maṃ sattakkattuṃ bhogehi parikkhipitvā uparimuddani mahantaṃ phanaṃ karitvā aṭṭhāsi. Tassāhaṃ bho nāgassa bhayāmhi kiso lūko dubbaṇṇo uppaṇḍuppaṇḍukajāto dhamanī santaṭagatoti. Icchasi pana tvaṃ bho tassa nāgassa anāgamananti? Icchāmahaṃ bho tassa nāgassa anāgamananti. Api pana tvaṃ bho tassa nāgassa kiñci passasīti? Passāmahaṃ bho manissa kaṇṭhe pilandananti. Tena hi tvaṃ bho taṃ nāgaṃ maṇiṃ yāca, maṇiṃ me bho dehi, maṇinā me attoti. Atha kho bhikkhave maṇikaṇṭho nāgarājā gaṅgaṃ nadiṃ uttarītvā yena kaniṭṭho isi tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho bhikkhave maṇikaṇṭhaṃ nāgarājānaṃ kaniṭṭho isi etadavoca: Maṇiṃ me bho dehi, maṇinā me attoti. Atha kho bhikkhave maṇikaṇṭho nāgarājā bhikkhū maṇiṃ yācati, bhikkhussa maṇinā attoti. Khippaññeva āgamāsi. Dutiyampi kho bhikkhave maṇikaṇṭho nāgarājā gaṅgaṃ nadiṃ uttarītvā yena kaniṭṭho isi tenupasaṅkami. Addasā kho bhikkhave kaniṭṭho isi maṇikaṇṭhaṃ nāgarājānaṃ Dūrato va āgacchantaṃ disvāna Maṇikaṇṭhaṃ nāgarājānaṃ etadavoca: Maṇiṃ me bho dehi, maṇinā me attoti. Atha kho bhikkhave Maṇikaṇṭho nāgarājā bhikkhū maṇiṃ yācati, bhikkhussa maṇinā attoti. Tato va paṭinivatti. Tatiyampi kho bhikkhave Maṇikaṇṭho nāgarājā gaṅgaṃ nadiṃ uttarati. Addasā kho bhikkhave kaniṭṭho isi Maṇikaṇṭhaṃ nāgarājānaṃ gaṅgaṃ nadiṃ uttarantaṃ disvāna Maṇikaṇṭhaṃ nāgarājānaṃ etadavoca: Maṇiṃ me bho dehi, maṇinā me attoti. Atha kho bhikkhave Maṇikaṇṭho nāgarājā kaniṭṭhaṃ isiṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Mamannapānaṃ vipulaṃ uḷāraṃ uppajjatīmassa maṇissa hetu. Taṃ te na dassaṃ atiyācakosi, na cāpi te assamamāgamissaṃ. Susū yathā sakkaradhotapāṇi, tāsesi maṃ selaṃ yācamāno. Taṃ te na dassaṃ atiyācakosi, na cāpi te assamamāgamissanti. Atha kho bhikkhave Maṇikaṇṭho nāgarājā bhikkhū maṇiṃ yācati, bhikkhussa maṇinā attoti pakkāmi. Tadā pakkanto pakkanto va ahosi, na puna pacchāgañchi. Atha kho bhikkhave kaniṭṭho isi tassa nāgassa dassanīyassa adassanena bhiyyo so matthāya kiso ahosi. Lūko dubbaṇṇo uppaṇḍuppaṇḍukajāto dhamanī santataghatto. Addasā kho bhikkhave jeṭṭho isi kaniṭṭhaṃ isiṃ bhiyyo so matthāya kisaṃ lūkaṃ dubbaṇṇaṃ uppaṇḍuppaṇḍukajātaṃ dhamanī santataghattaṃ disvāna kaniṭṭhaṃ isiṃ etadavoca: Kissa tvaṃ bho bhiyyo so matthāya kiso lūko dubbaṇṇo uppaṇḍuppaṇḍukajāto dhamanī santataghatti? Tassāhaṃ bho nāgassa dassanīyassa adassanena bhiyyo so matthāya kiso lūko dubbaṇṇo uppaṇḍuppaṇḍukajāto dhamanī santataghattoti. Atha kho bhikkhave jeṭṭho isi kaniṭṭhaṃ isiṃ gāthāya ajjhabhāsi: Na taṃ yāce yassa piyaṃ jigiṃsedesso hoti atiyācanāya. Nāgo maṇiṃ yācito brāhmaṇena adassanaññeva tadajjhagamāti. Tesaṃ hi nāma bhikkhave tiracchānagatānaṃ pāṇānaṃ amanāpā bhavissati, yācanā amanāpā viññatti. Kimaṅga pana manussabhūtānaṃ? Bhūtapubbaṃ bhikkhave aññataro bhikkhu himavantapasse viharati aññatarasmiṃ vanasaṇḍe. Tassa kho pana bhikkhave vanasaṇḍassa avidūre mahantaṃ ninnaṃ pallalaṃ. Atha kho bhikkhave mahāsakuṇasaṅgho tasmiṃ pallale divasaṃ gocaraṃ caritvā sāyantaṃ vanasaṇḍaṃ vāsāya upagacchati. Atha kho bhikkhave so bhikkhu tassa sakuṇasaṅghassa saddena ubbālho yenāhaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho ahaṃ bhikkhave taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kacci bhikkhu gamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kaccisi appakilamathena addhānaṃ āgato, kuto ca tvaṃ bhikkhu āgacchasīti. Gamanīyaṃ bhagavā, yāpanīyaṃ bhagavā, appakilamathena cāhaṃ bhante addhānaṃ āgato. Atthi bhante himavantapasse mahāvanasaṇḍo. Tassa kho pana bhante vanasaṇḍassa avidūre mahantaṃ ninnaṃ pallalaṃ. Atha kho bhante mahāsakuṇasaṅgho tasmiṃ pallale divasaṃ gocaraṃ caritvā sāyantaṃ vanasaṇḍaṃ vāsāya upagacchati. Tato ahaṃ bhagavā āgacchāmi. Tassa sakuṇasaṅghassa saddena ubbāloti. Icchasi pana tvaṃ bhikkhu tassa sakuṇasaṅghassa anāgamananti. Icchāmahaṃ bhagavā tassa sakuṇasaṅghassa anāgamananti. Tena hi tvaṃ bhikkhu tattha gantvā taṃ vanasaṇḍaṃ ajjogahetvā rattiyā paṭhamaṃ yāmaṃ tikkhattuṃ saddamanussāvehi. Suṇantu me bhonto sakuṇā yāvatikā imasmiṃ vanasaṇḍe vāsaṃ upagatā. Pattena me attho ekekaṃ me bhonto pattaṃ dadantūti. Rattiyā majjhimaṃ yāmaṃ peyyālaṃ, rattiyā pacchimaṃ yāmaṃ tikkhattuṃ saddamanussāvehi. Suṇantu me bhonto sakuṇā yāvatikā imasmiṃ vanasaṇḍe vāsaṃ upagatā. Pattena me attho ekekaṃ me bhonto pattaṃ dadantūti. Atha kho bhikkhave so bhikkhu tattha gantvā taṃ vanasaṇḍaṃ ajjogahetvā rattiyā paṭhamaṃ yāmaṃ tikkhattuṃ saddamanussāvesi. Suṇantu me bhonto sakuṇā yāvatikā imasmiṃ vanasaṇḍe vāsaṃ upagatā. Pattena me attho ekekaṃ me bhonto pattaṃ dadantūti. Rattiyā majjhimaṃ yāmaṃ peyyālaṃ, rattiyā pacchimaṃ yāmaṃ tikkhattuṃ saddamanussāvesi. Suṇantu me bhonto sakuṇā yāvatikā imasmiṃ vanasaṇḍe vāsaṃ upagatā. Pattena me attho ekekaṃ me bhonto pattaṃ dadantūti. Atha kho bhikkhave so sakuṇasaṅgho bhikkhupattaṃ yācati. Bhikkhussa pattena atthoti. Tamhā vanasaṇḍā pakkāmi. Tadāpakkanto pakkanto va ahosi, na puna pacchāgañchi. Tesaṃ hi nāma bhikkhave tiracchānagatānaṃ pāṇānaṃ amanāpā bhavissati, yācanā amanāpā viññatti. Kimaṅga pana manussabhūtānaṃ. Bhūtapubbaṃ bhikkhave raṭṭhapālassa kulaputtassa pitā raṭṭhapālaṃ kulaputtaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Apāhante na jānāmi raṭṭhapāla bahujjanā, te maṃ saṅghamma yācanti kasmā maṃ tvaṃ na yācasīti. Yācako appiyo hoti, yācaṃ adadamappiyo. Tasmāhaṃ taṃ na yācāmi, mā me viddesanā ahūti. So hi nāma bhikkhave raṭṭhapālo kulaputto sakaṃ pitaraṃ evaṃ vakkati: Kimaṅga pana jano janaṃ, gihīnaṃ hi bhikkhave dussaṃharāni bhogāni sambatānipi duranurakkhitāni. Tattha nāma tumhe moghapurisā evaṃ dussaṃhāresu bhogesu sambatesupi duranurakkhiyesu yācanabahulā viññattibahulā viharissatha. Purisaṃ detha, purisaṭṭhakaraṃ detha, goṇaṃ detha, sakaṭaṃ detha, vāsiṃ detha, parasuṃ detha, kuṭāriṃ detha, kuddālaṃ detha, nikādanaṃ detha, valliṃ detha, veluṃ detha, muñjaṃ detha, vabbajaṃ detha, tiṇaṃ detha, mattikaṃ dethāti. Netaṃ moghapurisā appasannānaṃ vā pasādāya peyyālaṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisseyyātha. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso 12 vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vattudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhū vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vattudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādisesoti. Saññācikā nāma sayaṃ yācitvā purisampi purisaṭṭhakarampi goṇampi sakaṭampi vāsimpi parasumpi kuṭārimpi kuddālampi nikādanampi vallimpi velumpi muñjampi vabbajampi tiṇampi mattikampi. Kuṭi nāma ullittā vā hoti avalittā vā ullittavalittā vā. Kārayamānenāti karontena vā kārāpentena vā. Assāmikanti na añño koci sāmiko hoti, itthī vā puriso vā gahaṭṭho vā pabbajito vā. Attuddesanti attano attāya pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso 12 vidatthiyo sugatavidatthiyāti bāhirimena mānena, tiriyaṃ sattantarāti abbhantarimena mānena bhikkhū abhinetabbā vattudesanāyāti. Tena kuṭikārakena bhikkhunā kuṭivatthuṃ sodetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅghaṃ karitvā buddhānaṃ bhikkhūnaṃ pāde vanditvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Ahaṃ bhante saññācikāya kuṭiṃ kattukāmo assāmikaṃ attuddesaṃ. Sohaṃ bhante saṅghaṃ kuṭivatthu olokanaṃ yācāmīti. Dutiyampi yācitabbo, tatiyampi yācitabbo. Sace sabbo saṅgho ussahati kuṭivatthuṃ oloketuṃ, sabbena saṅghena oloketabbaṃ. No ce sabbo saṅgho ussahati kuṭivatthuṃ oloketuṃ, ye tattha honti bhikkhū vyattā paṭibalā sārambhaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ aparikkamanaṃ jānituṃ, te yācitvā sammannitabbā. Evañca pana bhikkhave sammannitabbā vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ ittannāmo bhikkhu saññācikāya kuṭiṃ kattukāmo assāmikaṃ attuddesaṃ. So saṅghaṃ kuṭivattu olokanaṃ yācati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho ittannāmañca ittannāmañca bhikkhu sammaññeyya, ittannāmassa bhikkhuno kuṭivattuṃ oloketuṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ ittannāmo bhikkhu saññācikāya kuṭiṃ kattukāmo, assāmikaṃ attuddesaṃ. So saṅghaṃ kuṭivattu olokanaṃ yācati. Saṅgho ittannāmañca ittannāmañca bhikkhuṃ sammaññati, ittannāmassa bhikkhuno kuṭivattuṃ oloketuṃ. Yassāyasmato khamati, ittannāmassa ca ittannāmassa ca bhikkhūnaṃ sammati, ittannāmassa bhikkhuno kuṭivattuṃ oloketuṃ. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammatā saṅghena ittannāmo ca ittannāmo ca bhikkhu ittannāmassa bhikkhuno kuṭivattuṃ oloketuṃ. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Tehi sammatehi bhikkhūhi tattha gantvā kuṭivattu oloketabbaṃ, sārambhaṃ anārambhaṃ saparikkhamanaṃ aparikkhamanaṃ jānitabbaṃ. Sace sārambhaṃ hoti, aparikkamanaṃ, mā idha karīti vattabbo. Sace anārambhaṃ hoti, saparikkhamanaṃ, saṅghassa ārocetabbaṃ, anārambhaṃ saparikkhamananti. Tena kuṭikārakena bhikkhunā saṅghaṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā buddhānaṃ bhikkhūnaṃ pāde vanditvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Ahaṃ bhante saññācikāya kuṭiṃ kattukāmo, assāmikaṃ attuddesaṃ. Sohaṃ bhante saṅghaṃ kuṭivattu desanaṃ yācāmīti. Dutiyampi yācitabbo, tatiyampi yācitabbo. Vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ ittannāmo bhikkhu saññācikāya kuṭiṃ kattukāmo, assāmikaṃ attuddesaṃ. So saṅghaṃ kuṭivattu desanaṃ yācati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho ittannāmassa bhikkhuno kuṭivattuṃ deseyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ ittannāmo bhikkhu saññācikāya kuṭiṃ kattukāmo, assāmikaṃ attuddesaṃ. So saṅghaṃ kuṭivattu desanaṃ yācati. Saṅgho ittannāmassa bhikkhuno kuṭivattuṃ deseti. Yassāyasmato khamati, ittannāmassa bhikkhuno kuṭivattussa desanā, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Desitaṃ saṅghena ittannāmassa bhikkhuno kuṭivattu. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Sārambhaṃ nāma kipillikānaṃ vā āsayo hoti, upacīkānaṃ vā āsayo hoti, undūrānaṃ vā āsayo hoti, ahīnaṃ vā āsayo hoti, vicchikānaṃ vā āsayo hoti, satapadīnaṃ vā āsayo hoti, hattīnaṃ vā āsayo hoti, sīhānaṃ vā āsayo hoti, vyaggānaṃ vā āsayo hoti, dīpīnaṃ vā āsayo hoti, acchānaṃ vā āsayo hoti, taracchānaṃ vā āsayo hoti. Yesaṃ kesañci tiracchānagatānaṃ pāṇānaṃ āsayo hoti, pubbaṇṇanissitaṃ vā hoti, aparaṇṇanissitaṃ vā hoti, abbhāgātanissitaṃ vā hoti, āghātanissitaṃ vā hoti, susānanissitaṃ vā hoti, uyyānanissitaṃ vā hoti, rājavatthunisitaṃ vā hoti, hatthīsālānissitaṃ vā hoti, assasālānissitaṃ vā hoti, bandhanāgāranissitaṃ vā hoti, pāṇāgāranissitaṃ vā hoti, sūnānissitaṃ vā hoti, racchānissitaṃ vā hoti, chaccharanissitaṃ vā hoti, sabhānissitaṃ vā hoti, saṃsaraṇanissitaṃ vā hoti. Etaṃ sārambhaṃ nāma. Aparikkamanaṃ nāma na sakkā hoti yathāyuttena sakaṭena anuparigantuṃ, samantā nisseniyā anuparigantuṃ. Etaṃ aparikkamanaṃ nāma. Anārambhaṃ nāma na kipiḷikānaṃ vā āsayo hoti peyyālaṃ, na saṃsaraṇanissitaṃ vā hoti. Etaṃ anārambhaṃ nāma. Saparikkamanaṃ nāma sakkā hoti yathāyuttena sakaṭena anuparigantuṃ, samantā nisseniyā anuparigantuṃ. Etaṃ saparikkamanaṃ nāma. Saññācikā nāma sayaṃ yācitvā purisampi purisattakarampi peyyālaṃ mattikampi. Kuṭī nāma ullittā vā hoti avalittā vā ullittāvalittā vā, kareyyāti karoti vā kārāpeti vā. Bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyyāti. Ñatti dutiyena kammena kuṭivatthuṃ na desāpetvā āyāmato vā vitthārato vā antamaso kesaggamattampi atikkāmetvā karoti vā kārāpeti vā payoge payoge dukkaṭaṃ. Ekaṃ piṇḍaṃ anāgate āpatti thullaccayassa. Tasmiṃ piṇḍe āgate āpatti saṅghādisesassa. Saṅghādisesoti peyyālaṃ. Tenapi vuccati saṅghādisesoti. Bhikkhū kuṭiṃ karoti adesitavatthukаṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesena dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Bhikkhū kuṭiṃ karoti adesitavatthukаṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa. Bhikkhū kuṭiṃ karoti adesitavatthukаṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa. Bhikkhū kuṭiṃ karoti adesitavatthukаṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesassa. Bhikkhū kuṭiṃ karoti desitavatthukаṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Bhikkhū kuṭiṃ karoti desitavatthukаṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti dukkaṭassa. Bhikkhū kuṭiṃ karoti desitavatthukаṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti dukkaṭassa. Bhikkhū kuṭiṃ karoti desitavatthukаṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ anāpatti. Bhikkhū kuṭiṃ karoti pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesena dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Bhikkhū kuṭiṃ karoti pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ Āpattisaṅghādisesena dukkaṭassa bhikkhu kuṭiṃ karoti pamāṇātikkantaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ. Āpattisaṅghādisesena dukkaṭassa bhikkhu kuṭiṃ karoti pamāṇātikkantaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Āpattisaṅghādisesassa bhikkhu kuṭiṃ karoti pamāṇikaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Bhikkhu kuṭiṃ karoti pamāṇikaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpatti dukkaṭassa. Bhikkhu kuṭiṃ karoti pamāṇikaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti dukkaṭassa. Bhikkhu kuṭiṃ karoti pamāṇikaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ, anāpatti. Bhikkhu kuṭiṃ karoti adesitavatthukā pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Bhikkhu kuṭiṃ karoti adesitavatthukā pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dukkaṭassa. Bhikkhu kuṭiṃ karoti adesitavatthukā pamāṇātikkantaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dukkaṭassa. Bhikkhu kuṭiṃ karoti adesitavatthukā pamāṇātikkantaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpatti dvinnaṃ saṅghādisesānaṃ. Bhikkhu kuṭiṃ karoti desitavatthukā pamāṇikaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Bhikkhu kuṭiṃ karoti desitavatthukā pamāṇikaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpatti dukkaṭassa. Bhikkhu kuṭiṃ karoti desitavatthukā pamāṇikaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti dukkaṭassa. Bhikkhu kuṭiṃ karoti desitavatthukā pamāṇikaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ, anāpatti. Bhikkhu samādisati kuṭiṃ me karothāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukā sārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti saṅghādisesena dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa. Peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa. Peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpatti saṅghādisesassa. Bhikkhu samādisati kuṭiṃ me karothāti. Tassa kuṭiṃ karonti desitavatthukā sārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpatti dukkaṭassa. Peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti dukkaṭassa. Peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ, anāpatti. Bhikkhu samādisati kuṭiṃ me karothāti. Tassa kuṭiṃ karonti pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti saṅghādisesena dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa. Peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa. Peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpatti saṅghādisesassa. Bhikkhu samādisati kuṭiṃ me karothāti. Tassa kuṭiṃ karonti pamāṇikaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ, Āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkhamanaṃ āpatti dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkhamanaṃ āpatti dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkhamanaṃ anāpatti. Bhikkhu samādisati kuṭiṃ me karotāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukam pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. Āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti dvinnaṃ saṅghādisesānaṃ. Bhikkhu samādisati kuṭiṃ me karotāti. Tassa kuṭiṃ karonti desitavatthukam pamāṇikaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. Āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ anāpatti. Bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Na ca samādisati. Desitavatthukā ca hotu anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukam sārambhaṃ aparikkamanaṃ. Āpatti saṅghādisesena dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesassa. Bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Na ca samādisati. Desitavatthukā ca hotu anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti desitavatthukam sārambhaṃ aparikkamanaṃ. Āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti dukkaṭassa. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ anāpatti. Bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Na ca samādisati. Pamāṇikā ca hotu anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. Āpatti saṅghādisesena dinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti saṅghādisesassa. Bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Na ca samādisati. Pamāṇikā ca hotu anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti pamāṇikaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. Āpatti dinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpattidukkhaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattidukkhaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ anāpatti. Bhikkhu samādisitvā pakkamati, kuṭiṃ me karothāti, na ca samādisati, desitavatthukā ca hotu, pamāṇikā ca anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukam pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dvinnaṃ dukkhaṭānaṃ peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dukkhaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dukkhaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti dvinnaṃ saṅghādisesānaṃ. Bhikkhu samādisitvā pakkamati, kuṭiṃ me karothāti, na ca samādisati, desitavatthukā ca hotu, pamāṇikā ca anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti desitavatthukam pamāṇikaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti dvinnaṃ dukkhaṭānaṃ peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpatti dukkhaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpatti dukkhaṭassa peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ anāpatti. Bhikkhu samādisitvā pakkamati, kuṭiṃ me karothāti, samādisati ca, desitavatthukā ca hotu anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukam sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me kairati adesitavatthukā sārambhā aparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pāhetabbo, desitavatthukā ca hotu anārambhā ca saparikkamanā cāti. No ce sāmaṃ vā gaccheyya dūtaṃ vā pahiṇeyya āpatti dukkhaṭassa. Bhikkhu samādisitvā pakkamati, kuṭiṃ me karothāti, samādisati ca, desitavatthukā ca hotu anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukam sārambhaṃ saparikkamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me kairati adesitavatthukā sārambhā saparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pāhetabbo, desitavatthukā ca hotu anārambhā cāti. No ce sāmaṃ vā gaccheyya dūtaṃ vā pahiṇeyya āpatti dukkhaṭassa. Bhikkhu samādisitvā pakkamati, kuṭiṃ me karothāti, samādisati ca, desitavatthukā ca hotu anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukam anārambhaṃ aparikkamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me kairati adesitavatthukā anārambhā aparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pāhetabbo, desitavatthukā ca hotu saparikkamanā cāti. No ce sāmaṃ vā gaccheyya, dūtaṃ vā pahiṇeyya, āpattidukkaṭassa bhikkhu samādisitvā pakkhamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādissati ca, desitavatthukā ca hotu, anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti, adesitavatthukаṃ anārambhaṃ saparikkhamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me karati, adesitavatthukā anārambhā saparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo, desitavatthukā hotūti. No ce sāmaṃ vā gaccheyya, dūtaṃ vā pahiṇeyya, āpattidukkaṭassa bhikkhu samādisitvā pakkhamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādissati ca, desitavatthukā ca hotu, anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti, desitavatthukаṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me karati, desitavatthukā sārambhā aparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo, anārambhā ca hotu saparikkamanā cāti. No ce sāmaṃ vā gaccheyya, dūtaṃ vā pahiṇeyya, āpattidukkaṭassa bhikkhu samādisitvā pakkhamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādissati ca, desitavatthukā ca hotu, anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti, desitavatthukāṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me karati, desitavatthukā sārambhā saparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo, anārambhā hotūti. No ce sāmaṃ vā gaccheyya, dūtaṃ vā pahiṇeyya, āpattidukkaṭassa bhikkhu samādisitvā pakkhamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādissati ca, desitavatthukā ca hotu, anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti, desitavatthukāṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me karati, desitavatthukā anārambhā aparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo, saparikkamanā ca hotūti. No ce sāmaṃ vā gaccheyya, dūtaṃ vā pahiṇeyya, āpattidukkaṭassa bhikkhu samādisitvā pakkhamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādissati ca, desitavatthukā ca hotu, anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti, desitavatthukāṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ anāpatti. Bhikkhu samādisitvā pakkhamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādissati ca, pamāṇikā ca hotu, anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti, pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me karati, pamāṇātikkantā sārambhā aparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo, pamāṇikā ca hotu, anārambhā ca saparikkamanā cāti. Peyyālaṃ. Pamāṇikā ca hotu, anārambhā cāti peyyālaṃ. Pamāṇikā ca hotu, saparikkamanā cāti peyyālaṃ. Pamāṇikā hotūti. No ce sāmaṃ vā gaccheyya, dūtaṃ vā pahiṇeyya, āpatti dukkatassa. Bhikkhu samādisitvā pakkamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādisati ca, pamāṇikā ca hotu, anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti pamāṇikaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me kairati pamāṇikā sārambhā aparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo, anārambhā ca hotu saparikkamanā cāti peyyālaṃ. Anārambhā hotūti peyyālaṃ, saparikkamanā hotūti peyyālaṃ, anāpatti. Bhikkhu samādisitvā pakkamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādisati ca, desitavatthukā ca hotu, pamāṇikā ca anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukā pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me kairati adesitavatthukā pamāṇātikkantā sārambhā aparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo, desitavatthukā ca hotu, pamāṇikā ca anārambhā ca saparikkamanā cāti peyyālaṃ. Desitavatthukā ca hotu, pamāṇikā ca anārambhā cāti peyyālaṃ. Desitavatthukā ca hotu, pamāṇikā ca saparikkamanā cāti peyyālaṃ. Desitavatthukā ca hotu, pamāṇikā cāti. No ce sāmaṃ vā gaccheyya, dūtaṃ vā pahiṇeyya, āpatti dukkatassa. Bhikkhu samādisitvā pakkamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādisati ca, desitavatthukā ca hotu, pamāṇikā ca anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti desitavatthukā pamāṇikā sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So suṇāti, kuṭī kira me kairati desitavatthukā pamāṇikā sārambhā aparikkamanāti. Tena bhikkhunā sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo, anārambhā ca hotu saparikkamanā cāti peyyālaṃ. Anārambhā hotūti peyyālaṃ, saparikkamanā hotūti peyyālaṃ, anāpatti. Bhikkhu samādisitvā pakkamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādisati ca, desitavatthukā ca hotu, anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukā sārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpattikārakānaṃ tiṇṇaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpattikārakānaṃ dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ, āpattikārakānaṃ dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ. Anārambhaṃ saparikkamanaṃ, āpattikārakānaṃ dukkaṭassa. Bhikkhu samādisitvā pakkamati, kuṭiṃ me karotāti. Samādisati ca, desitavatthukā ca hotu, anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti desitavatthukā sārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ anāpatti. Bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Samādisati ce pamāṇikā ca hotu anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ tiṇṇaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dukkaṭassa. Bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Samādisati ce pamāṇikā ca hotu anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti pamāṇikaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ anāpatti. Bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Samādisati ce desitavatthukā ca hotu pamāṇikā ca anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukā pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ catunnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ tiṇṇaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ tiṇṇaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dinnaṃ dukkaṭānaṃ. Bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Samādisati ce desitavatthukā ca hotu pamāṇikā ca anārambhā ca saparikkamanā cāti. Tassa kuṭiṃ karonti desitavatthukā pamāṇikaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ āpattikārakānaṃ dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ anāpatti. Bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukā sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So ce vippakate āgacchati, tena bhikkhunā sā kuṭī aññassa vā dātabbā, binditvā vā puna kātabbā. No ce aññassa vā dadeyya, binditvā vā puna kāreyya, āpatti saṅghādisesena dinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ peyyālaṃ Āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti saṅghādisesassa bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Tassa kuṭiṃ karonti desitavatthukā sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So ce vippakate āgacchati, tena bhikkhunā sā kuṭī aññassa vā dātabbā binditvā vā puna kātabbā. No ce aññassa vā dadeyya binditvā vā puna kāreyya, āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ peyyālaṃ. Anāpatti bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Tassa kuṭiṃ karonti pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So ce vippakate āgacchati, tena bhikkhunā sā kuṭī aññassa vā dātabbā binditvā vā puna kātabbā. No ce aññassa vā dadeyya binditvā vā puna kāreyya, āpatti saṅghādisesena dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti saṅghādisesassa bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Tassa kuṭiṃ karonti pamāṇikaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So ce vippakate āgacchati, tena bhikkhunā sā kuṭī aññassa vā dātabbā binditvā vā puna kātabbā. No ce aññassa vā dadeyya binditvā vā puna kāreyya, āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ peyyālaṃ. Anāpatti bhikkhu samādisitvā pakkamati kuṭiṃ me karotāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukā pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So ce vippakate āgacchati, tena bhikkhunā sā kuṭī aññassa vā dātabbā binditvā vā puna kātabbā. No ce aññassa vā dadeyya binditvā vā puna kāreyya, āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dvinnaṃ dukkaṭānaṃ peyyālaṃ sārambhaṃ saparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ aparikkamanaṃ peyyālaṃ. Āpatti dvinnaṃ saṅghādisesena dukkaṭassa peyyālaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ Tehi ālam āpattiddvinnaṃ saṅghādisesānaṃ. Bhikkhu samādisitvā pakkhamati, kuṭiṃ me karotāti. Tassa kuṭiṃ karonti desitavatthukā pamāṇikā sārambhaṃ aparikkamanaṃ. So ce vippakate āgacchati, tena bhikkhunā sā kuṭī aññassa vā dātabbā, binditvā vā puna kātabbā. No ce aññassa vā dadeyya, binditvā vā puna kāreyya, āpattiddvinnaṃ dukkhaṭānaṃ. Peyyālaṃ. Sārambhaṃ saparikkamanaṃ. Peyyālaṃ. Āpattidukkhaṭassa. Peyyālaṃ. Anārambhaṃ aparikkamanaṃ. Peyyālaṃ. Āpattidukkhaṭassa. Bhikkhu samādisitvā pakkhamati, kuṭiṃ me karotāti. Tassa kuṭiṃ karonti desitavatthukā pamāṇikā anārambhaṃ saparikkamanaṃ anāpatti. Attanā vippakataṃ attanā pariyosāpeti. Āpattisaṅghādisesassa. Attanā vippakataṃ parehi pariyosāpeti. Āpattisaṅghādisesassa. Parehi vippakataṃ attanā pariyosāpeti. Āpattisaṅghādisesassa. Parehi vippakataṃ parehi pariyosāpeti. Āpattisaṅghādisesassa. Anāpatti lene guhāya tiṇakuṭikāya aññasatthāya vāsāgāraṃ ṭhapetvā sabbattha anāpatti ummattakassa ādikammikassāti. Kuṭikāra sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ.